Lenta sal. Encuentran las langostas en agua blanca, balanceándose panza arriba con las pinzas separadas, como tulipanes desparramados. No sorprende que floten. La sal aquí es pesada, mar muerto donde sus cuerpos bollan. En la débil mañana las conchas de las langostas relucen de un vermellón oleoso que se escurre hacia el sur como sangre en la marea. Es miércoles, o lo que ellos eligen llamar miércoles. En realidad hace mucho que perdieron el hilo. Hace mucho que han sacrificado el calendario por preocupaciones más apremiantes. Contar latas y frascos, mantener las redes, recoger y secar peces y crustáceos raros. El tiempo, en su sentido más claro, quedó abandonado en algún lugar de las largas dormidas y el merodeo sin fin. En el agua todos los meses se parecen. Poca cosa marca las estaciones más que la claridad de la luz. Etiquetan los días al encontrarlos, con nombres correspondientes al poema que su madre solía recitarles a los padres nuevos en la guardia de partos. El niño del lunes es rubio semblante, el niño del martes es pleno de gracia. A los días de borrasca y remo trabajoso los llaman sábados, a los de aspecto más soleado los designan lunes. Los jueves solo ocurren cuando el horizonte parece imposible de tan lejano. Hay muy pocos domingos. El día que encuentran las langostas es gélido, doblado a los bordes como las páginas de un libro caído al agua y recogido deprisa. Él está débil de hambre, tiene llagas en la lengua, y para ella es casi un alivio ver el ansia voraz con que se inclina sobre la borda para agarrar la recompensa flotante. En los últimos días ha estado apático, solo un peso oscuro, y ella se ha sentido cada vez más incómoda. Se esforzaron al máximo en racionar, embotellando anchoas y secando tiras de bacalao para almacenarlas en pilas de papel bajo los listones de los asientos. Pero la provisión es magra y el botecito un traqueteo constante de espacio vacío. Él siempre ha sido callado, nunca locuaz ni siquiera en tierra, pero el vasto silencio de su hambre es diferente, un taponamiento, involuntario como si la piel le hubiera cubierto la boca. Una vez lo vio acuclillado contra la regala, mordisqueándose reflexivamente el cuello del pullover. En los periodos de escualidez puede mirarlo y no ver nada más que dientes. Las langostas están muertas, claro, como todo lo que flota en la superficie de estas aguas. Se lo han cruzado incontables veces. Cardúmenes de lubinas negras y medusas bamboleantes, balsas y barcas volcadas que saquearon de sobras. Me pregunto qué las habrá matado, murmurará ella, y él encogerá un hombro. ¿Y eso a quién le importa? Así fue cuando encontraron las anguilas, enlazadas millas enteras, una pesadilla de nudos como una red refulgente. Él desdeñó la absoluta locura de la escena, esas trenzas de cabezas y cuerpos, y simplemente se estiró a desenredarlas con la pala de un remo. ¿Cómo se llama un grupo de langostas? Pregunta ahora descargando una brazada a los pies de ella. Como un cardumen, ¿sabes? O un banco. Tiene las mangas mojadas hasta los codos, la sal ya le está agrietando los dedos. Ella le dice que es un peligro, pero él suelta su típica risa breve. Toma su cuchillo para manzanas y raja una langosta de la cola al esternón. Una conmoción lastimera se prolonga en el cielo. Los pájaros aumentan de tamaño, derivan por campos de coral muerto, chocando con caparazones de cangrejos petrificados vacíos de carne blanca. No hablan mucho de la silueta de ella, de que tenga que usar el mono de él porque la panza ya no le cabe en el suyo. Ya hace cierto tiempo que el hecho se les hizo evidente, el largo malestar seguido del duro peso en las caderas, pero sin un modo fiable de contar los días solo pueden observar y esperar. Ella ya no tiene náuseas, pero el movimiento del bote le trae malos sueños. Piensa en el mar entrando por las bordas y metiéndose en la cama con ella, apretándole el trasero con dedos húmedos. Cuando han encontrado comida él tiende a callarse de nuevo, aunque es un silencio distinto, una calma digestiva que a ella no le molesta tanto. Una vez saciado, sus pupilas cobran el aire de festín que ella reconoce de cuando se enamoraron y esto la anima, aunque a su rara manera sepa que no tiene nada que ver con ella. Se ocupa de cosas lo mejor que puede, lija la base del bote donde está pegajosa, remienda partes de la red. Entre los dos reparan y reconstruyen lo necesario, como argonautas, parte por parte y siempre en movimiento, una acción continua de limitación de daño sin ningún sitio donde detenerse a atracar. Hasta ahora solo una vez se abrió una brecha en el bote y entonces trabajaron sin hablar, ella achicando con un tarro de almacenamiento mientras él sellaba el agujero con el último resto de silicona. Luego él se había reclinado varios minutos en la popa, con las manos en la cara y un resuello como el ruido de algo que se alza de tierra apisonada. Ella se había movido torpemente por la borda para sentarse a su lado. A veces les cuesta juntarse, porque el nervioso equilibrio del bote se trastorna con facilidad si no se reparten entre la popa y la proa. Moverse es un acto de fe, un asunto de ceño fruncido. Cruzan el centro esperando que no se les vayan las cosas al agua. Las aves son gaviotas, araos y fragatas, vacilantes criaturas de pecho pesado y contraído cuello en comba, excedidas de su contextura natural. Son enormes, dilatadas a proporciones de albatros, con alas como esos rompevientos con espalda de lona que ella recuerda de los días de playa. Por el blanco andamiaje del cielo se balancean sin habituarse a sus dimensiones. Se han agrandado, sospecha ella, para compensar la creciente repentina y la desaparición de lugares seguros
seguros donde aterrizar. En estos días casi no hay donde un ave pueda posarse, poco más que los breves afloramientos de tierra sumergida y las barcas abandonadas en donde los cormoranes se amontonan como masas de insectos, blanquinegros y pegajosos como brea. Ella sabe que tal como el mar está ahora se necesitan alas más grandes. Con alas muy grandes es más fácil mantenerse semanas en el aire. Observa con ojos inquietos cuando aparecen, computa diferentes especies con marcas de tiza en los zócalos y, sosteniendo la palma de la mano contra el horizonte, trata de registrar cuánto más grande es cada pájaro que el último que vio. Él murmura el plan de fabricar una especie de red para mariposas, cazar una gaviota y comerla rebozada en algas en sal. Ella apenas le presta atención, se llena los carrillos de huevas de langosta. La noche que se conocieron él le había preparado un dark and stormy y le había dicho que era gratis. Acostumbrada al flirteo condescendiente de los bármanes, guiños huecos lanzados un poco al norte de su hombro, ella había arrugado la frente. Ansioso por evitar la vergüenza de tomarse en serio una broma, había empujado la tarjeta sobre el mostrador y él había alzado una ceja. Dije que es gratis, había gritado por encima de la música. Me estoy tirando un lance. Ojos azules, un color húmedo y profundo. Ya antes del bote olía a mar. Ahora el bar estará bajo el agua, por supuesto. Las ciudades universitarias se anegaron enseguida, piedra porosa, demasiado papel. La noche en que él había convidado un trago estaba lloviendo, aunque no el martilleo implacable que vendría después, lluvia salada, del ancho del cielo. Ella había abandonado a sus amigas para pasarse la noche sentada en un taburete, sufriendo el vinilo en las piernas desnudas, y él le había inventado cócteles, combinaciones de whisky con cerveza de jengibre, estrellas de anís y limones, copas con canela en el borde y adentro cáscara de naranja, gotas de vainillina, Coca-Cola y Earl Grey. Pastosa de tan borracha, ella había extendido los brazos sobre el mostrador, palmas arriba, y enseñado el lugar donde se había quemado de chica metiendo las manos en el horno para pellizcar el pastel de café de su madre. De impaciente, había dicho, y él le había lamido la muñeca rociada con sal de tequila. Más tarde lo había mirado limpiar el mostrador con un paño entre la súbita vulgaridad de las cosas a la luz de la hora de cierre. Mientras tiraba cáscaras de maní en un gran contenedor de plástico, él le había propuesto llevarla a su casa, echándose adelante para quitarle de la mano un vaso de trago largo. En ocasiones resulta extraño recordar que no son los únicos que han quedado. En cierto modo es más fácil creerse totalmente solos, búho y gatita, y sin esperanza de rescate. En realidad, ha habido embarcaciones a menudo, formas flacas en el horizonte, por lo general botes de remo o chinchorros inflables, aunque de vez en cuando divisan una motora con el fuera de borda hecho pedazos. Solo una vez se cruzaron con un yate, muy escorado a estribor y siniestramente desierto, un barco fantasma rodeado de una oscilante nube de pulpos que cubrían el travesaño y se arrastraban a bordo con tentáculos industriosos. Prueban con la piel, dijo ella mientras escabullían hacia un costado, mirando el líquido que chorreaba uno de los pulpos al trepar a tientas por el bauprés. Lo leí y no me acuerdo dónde. Como regla general no se acercan a extraños. Las pocas embarcaciones con tripulación evidente que han avistado parecen mantenerse instintivamente a distancia y ellos respetan esa etiqueta. No saben del todo bien por qué guardan la precaución, de no ser porque los pocos marinos parecidos que se encontraron de cerca son los que luego han visto flotando, hinchados de agua salada, volcados de embarcaciones rapiñadas por otros navegantes. Ella ha saqueado un par de veces, pero solo después de comprobar que el pobre desdichado con quien se habían cruzado, quien quiera fuese, ya era insalvable. Los tripulantes de un pequeño esquife de pesca, pintado de púrpura, parecían volcados como sardinas de una lata sacudida. Ella lo había hecho trazar un amplio círculo alrededor, dando un golpecito a cada marinero con la punta del remo, como a un huevo con una cuchara, antes de permitirle acercarse y cargar de a bordo una red recién plegada. En un largo barco de canal, incongruente en aguas abiertas, el solitario capitán de suéter azul estaba medio caído sobre la borda a estribor. Sin cabellera, el cráneo parecía el chichón de un puño estrellado contra pladur. Inclinándose por su lado del bote, ella le había apretado el cuello con dos dedos, muy cerca de la humedad blancuzca de la herida, y esperado largos minutos algún signo de vida antes de tirar del suéter por encima de la cabeza. Lo ventiló varios días, tendido sobre la proa, y al fin, con un suspiro de opulencia pese a la textura reseca y la larga mancha de sangre que ribeteaba el cuello como una costura extra, lo cambió por el que tenía puesto. El dueño anterior había sido corpulento y fue un alivio estirárselo sobre el estómago, acurrucarse en el centro y sentir que ese tejido grueso protegía la vida que llevaba dentro. Como no ha contado bien los meses, no tiene forma de saber cuántos pulóveres más tal vez necesite robar. En tierra le habría bastado notar un cambio repentino de humor, el gusto metálico en la lengua, pero aquí en el agua, sin certidumbre sobre su cuerpo, solo comprendió lo que estaba ocurriendo cuando no había nada que hacer más que esperar hasta el final. Desde su rincón del bote, él hace lo que parece capaz de hacer, empaqueta para ella la parte más grande de cualquier comida que encuentren, rema siempre en dirección al tiempo más estable. En general ignora la cuestión, tanto como cualquiera sea el tema no dice casi nada. Cuando ella le pide prestado el mono, él trabaja en camiseta
meseta, temblando, sin mostrarse especialmente molesto. De noche está mejor, más suave. Ella lo piensa así, con la oscuridad, ternura. Se mueve con cuidado hasta la otra punta del bote y descansa su peso en ella. A veces hablan como si estuvieran en casa. Inventan nuevos episodios de programas de televisión que solían mirar juntos. Él extraña los cigarrillos y el pan con manteca. Ella el olor del champú. Él se lo describe una y otra vez, vainilla, limpiador químico y coco. Y ella lo besa con fuerza aunque él tenga la cara hinchada y las comisuras cuarteadas. Son dos lunáticos sobre agua salada. Duermen ausentes con la panza de ella en el medio. Antes él vivía en una calle que pasaba bajo un puente de ferrocarril y el chirrido del tren de última hora fue la banda sonora del comienzo de su vida en común. Vivía como viven los bármanes, en un futón tirado en el piso en medio de un vertedero de vasos de café. Y para ella dormir en tal incomodidad había hecho de las primeras semanas un martirio. Te enamoras de alguien que te hace doler, le había dicho siempre su madre. Cuando yo me enamoré de tu padre me estalló el apéndice. Creo que fue el estrés. Pasaban las horas juntos mirando películas, cogiendo y discutiendo las películas que miraban, lo que resultó ser una base fina pero maleable donde sostener la mayor parte de 5 años. Ella lo había amado con un fuego y una frialdad confiados en sus ojos y su indolente manera de hacer las cosas, en los cálidos planos de su cara de huesos anchos. En octubre pasado, antes de la lluvia, fueron en coche a la costa jurásica y se quedaron 3 días en una cabaña que él le había alquilado a un tío suyo. La semana anterior ella había tenido lo que sus compañeros habían descrito delicadamente como un vuelco, desmayo, un horror de sangre en la bombacha, y él se había saltado el turno de noche para quedarse a su lado. En la taza del inodoro había visto una sangre viscosa y había sentido un calambre terrible, el tipo exacto de dolor que según su madre acompañaba al amor. Su madre era partera y a los gritos le había preguntado a él por teléfono si ella había bebido de más o se había bañado muchas veces, hecho alguna tontería o intentado una locura para causar esa expulsión catastrófica. Me dices que sabía que estaba embarazada, lo sabían los dos. Calcula lo que puedo pensar. Él había arañado el teléfono para silenciarlo y más tarde había sugerido hacer un viaje para distraerse. A ella le encantó la cabaña, la cercanía del agua, las ventanas rociadas de sal, que gimiesen y bufaran como una osamenta. De día hizo largas caminatas por la playa y trató de aislar una emoción clara sobre el ente accidental que había salido de ella sangrando como consciente de cuán poco deseado era. Él dejó que nadara en el traje de neopreno del tío y cuando salió la envolvió en una manta de picnic porque no se les había ocurrido llevar otra cosa. Ella se vio intentando disculparse sin ganas, con frases tercas que empezaban con perdóname, no estaba preparada y se encogían antes de pero no parece que a ti te importe. De noche le tomaba las manos y las devoraba, besaba la punta de cada dedo y mordía despacio cada nudillo. La noche es malva, lavanda profundo, colores de tormenta. Dan vueltas en el agua buscando en vano la mejor dirección para evitar la lluvia. Es un miércoles como para terminar con los miércoles. Vientos frenéticos contra un oleaje de azotes. Ella está exhausta, arisca y aterrorizada del diluvio que viene y cuando él pifia una remada le pega en la mano. Vamos, sigue. Hay que alejarse de la tormenta. Él la mira de una manera que después lo obligará a disculparse. No me des órdenes. Estoy cansado de escucharte. En noches como esta ella piensa en cuando para Navidad su madre le leía Bajo el bosque lácteo, las anchas aguas y la noche sin luna, sin estrellas, negra como una Biblia, las oscuras caídas, desesperaciones y mares de los sueños del pueblo. Antes se lo ha contado, pero si ella es galesa él es escocés y no conoce la obra, y ella no recuerda lo suficiente para recitarle. A veces se pregunta si en algún lugar existirá todavía el texto. Si alguno de los navegantes a los que nunca se acercan habrá tenido la precaución de agarrar un ejemplar cuando llegaron las lluvias o si las obras completas de Dylan Thomas ya están universalmente hundidas. Casi por azar, al fin se encuentran con un compacto afloramiento blanco que, examinado de cerca, resulta ser la punta de un faro por lo demás sumergido. Es alguna hora minúscula de la noche. Él se inclina adelante sobre los remos y, cuando al fin habla, es con una voz dentada de nervios. Si hay un faro quiere decir que esto era una costa, en un tiempo. Tal vez indique que la tormenta no va a llegar hasta aquí. Lo mira sin convicción, pero está tan cansado que se le están resbalando los remos y ella tiene que alzarse de golpe a aferrar uno antes de que el mar se lo lleve. La sacudida hace vacilar el bote y ella se echa atrás sujetándose con torpeza. Siente una presión repentina bajo la piel del vientre, un movimiento de rizado y estiramiento que parece seguir el vertiginoso balanceo y solo se aquieta cuando se aquieta el bote. Se le ocurre que no está segura de cómo va a dar a los así, a la intemperie sobre el agua, aunque aparta el pensamiento con el remo, que sube y apoya
apoya en el zócalo. Lo siento, dice él ahora, meneando la cabeza sobre el otro remo que apenas tiene aún agarrado. Estoy muy cansado. Tengo tanta hambre. No creo que pueda seguir más. Ella menea la cabeza a su vez y hace un ruido que no es una disculpa, aunque de todos modos él parece agradecido. Arrojan un cabo a la punta del faro, un pináculo pintado que recuerda a una vela en una torta, y se amarran lo más fuerte que pueden. Duermen así, girando a cuerda corta alrededor de la torre sumergida, ignorando los chillidos de las criaturas del agua, cosas que crecen ahí abajo. Se cruzan con témpanos. Avanzan trabajosamente por una larga secuencia de jueves en que el horizonte parece mantener una distancia inalterable. Aguas blancas allí donde el mundo despunta. Una mañana pasan frente a una curiosa estructura que mejor estudiada se revela como una suerte de ciudad flotante. Encima de una ancha plataforma central hay una tambaleante colección de chozas apiladas como casitas de árbol, aisladas con piel de foca y rodeadas de lienzo anudado y banderines absurdamente alegres. Están unidas por escaleras de soga, como si los habitantes hubieran cobrado el hábito fácil de trepar o desplazarse hasta los vecinos y golpear la pared. Por supuesto, no hay ningún vecino. La balsa está desierta. Se pasan una hora llevándose de la cubierta tarros de buxinos, líquen y carne de tortuga, aunque ninguno de los dos se atreve a treparse para saquear las chozas. Después afrontan el temblor del balandro para sentarse juntos en la popa y compilar una lista de las cosas que echan de menos. Hay un raro matiz de competencia, de partido amistoso de tenis en que sin embargo los dos jugadores cuentan los tantos en silencio. Yo extraño el chocolate, yo extraño mi secador de pelo, el pollo asado, los diarios, el dinero en billetes, los audiolibros, la fruta fresca, el ruidito de las cartas que llegan, correr a la mañana, comer despacio, los cafés, las arvejas congeladas, los planes para las vacaciones, la luz eléctrica, los perros, el papel de envolver, verte como solía ser. Ahora ella le ve una cara terrible, devastada por el clima y desagradable. Es como si una capa de él se hubiera aflojado y al descascararse revelara una consistencia de sal, como el lijado de una dura armazón central. Extraña la cara de antes, una pena que no se había esperado. A su manera es buen mozo, le había dicho su madre cuando se lo había presentado. Café y solamente ellos tres una tarde de mayo. Él se había disculpado para ir al baño y su madre se había lanzado a murmurar una andanada de impresiones. Me gusta el pelo, me gusta el acento, me parece que usa más la mano izquierda. Con la aprobación de la madre se había sentido orgullosa de él, como si fuera un artículo valioso que había tenido la inteligencia de detectar en una liquidación. Después de que volviera del baño se había apretado a él agarrada a su muñeca mientras la madre preguntaba si alguno de los dos quería una porción de torta. Él les había sonreído pálidamente, soñoliento de haber trabajado hasta las 3 de la mañana. Seguro que en plena forma es todavía mejor, había susurrado la madre, y la incauta conclusión había agriado un poco la tarde. Sentada junto a él en la popa, tiene la sensación ya familiar de que algo nada en su panza y se resiste a agarrarle la mano y preguntarle si él también lo siente. De repente chilla un ostrero, monstruosamente enorme, y él se echa atrás para mirarlo pasar por encima de sus cabezas. Tendríamos que empezar a movernos, dice, y ella sabe que la escala de las cosas de arriba y de abajo lo angustia cada vez más. A veces ven luces debajo del agua, la bioluminiscencia de rapes y calamares vampiro desmedidos y muy cercanos a la superficie. A ella se le ocurre que todos, pájaros, peces y marineros, ya llevan demasiado tiempo en el agua. Se le están palmeando los pies, aunque no hablan de eso. Algunas noches se le acerca su cuchillo para cortar manzanas a las delicadas membranas que ella tiene entre los dedos, pero tampoco de eso hablan. Cuando era chica, ella había heredado una raída carpa de lona que su madre la había dejado bajar del desván para sentarse adentro. La emoción de un supuesto viaje bastaba para entretenerla días seguidos, encerrada con sus libros y una jarra de jugo de arándano, imaginando una danza de sombras extrañas en las paredes de tela. Te gustaba porque te gustaba estar entre cuatro paredes, le había dicho más tarde la madre. Te gustaba tener tus cosas a la vista, tus libritos, tus juguetes y tus lápices, bajar el cierre y tenerlas cerca. Era un comentario hecho sin malicia, y lo acompañaba dibujando con los dedos una forma en el aire, un cuadrado o círculo abarcador que debía ilustrar una habitación, una carpa, un bote. Una vez ella había hecho aquello en el departamento de él. Años más tarde, armando una especie de fuerte con mantas y almohadones. Había esperado dentro a que él, de vuelta en casa tarde, oliendo a pretzels y aguardiente de cerezas, la encontrase al abrir con una mano el faldón de la carpa improvisada. Bueno, esto que vendría a ser. Se había trepado hasta ella, que, rodeándole el cuello con las manos y tomándolo de la barbilla, le había dicho que estaban acampando en tierra salvaje, la tundra boreal, en una ancha llanura donde el sol se ponía
venía una vez al mes. Un viaje, un cambio, interés, entusiasmo, le había susurrado en el hoyo del cuello, armar un bolso. A donde el viento quiera llevarnos. Hacía solo 2 días que habían vuelto de la costa jurásica. La tarde del regreso la madre de él, la comadrona, había llamado para preguntar cómo estaba ella, si aún seguía con calambres o sangraba. Está muy bien, había dicho él, con una voz como mal tiempo en otro país, profundamente distante y desconectada de ella. Ya te lo dije, es mejor así. En la cama, dentro de la carpa, habían hecho el amor despacio. Los dedos de él, de ella las piernas como huesito de la suerte. Ella había sentido una ternura en las caderas, en un lugar hondo y doloroso, como si muy adentro algo tironease la cuerda de una campana, y después, dándose vuelta para apartarse de él, se había puesto a patear como una salvaje la cortina de mantas hasta que la estructura entera se les había derrumbado encima. Esa noche había empezado a llover, una lluvia marina que había dejado en los ladrillos del edificio una costra como arenisca de soda cáustica, y ellos habían dormido de espaldas uno a otro en lados opuestos de la cama. El remolino es un gran caribdis rechinante, dientes en el océano y ninguna forma que se vea de rodearlo. La corriente embravecida los aspira con una insistencia como un ruego y ella le grita a él que saque el bote de allí. Él lo hace, con la fuerza casi sobrehumana que le da el pánico, hunde los remos y los tira hacia atrás. Ella intenta ayudarlo usando las manos palmeadas por nuevas y finas membranas. Mira cómo la corriente se lleva un agitado cardumen de caballas plateadas y las echa en el vórtice como en una batidora. Tienen que remar una buena milla hasta sentirse a salvo y cuando al fin paran él tiene las manos hechas pedazos. Se sientan los dos jadeando, en proa y popa, tratando de regular el aliento contra la corriente algo amortiguada. El cielo es de un rosa de yema de dedo, un color fresco. Había sido domingo hasta que entraron en peligro. Ella lo ve limpiarse las manos destrozadas en el zócalo. Deja marcas, manchas gemelas que a ella le crean la ilusión de que una sangrante criatura marina ha andado arañando el fondo del bote, antes de que algo lo frenara o de lanzarse de nuevo por la borda. Está abrumada de cansancio, siente el peso y una presión en todo el cuerpo, y cada vez le preocupa más que lo que le crece por dentro esté retrasándose o quedándose sin espacio. Se niega a mirarse la piel debajo de la ropa. No está segura de que podría ver intentando forzar la superficie del estómago. Desde el suelo del bote él levanta la vista y entorna los ojos, como si viera todo lo contrario de lo que esperaba. Ella le encuentra la mirada. Quiere decir que donde hay un caribdis debería haber también una escila, pero no parece una invocación prudente. Cuando sucede, la dobla en 2 sobre las tablas. Una paliza de patadas y reveses como el comienzo de una maldición. Es temprano en una mañana de ojos amoratados. Aunque en casa ella nunca leyó libros sobre crianza, y casi no prestaba atención en las clases de biología, su cuerpo parece seguir un extraño ritmo interior que parece numerado y aprendido de memoria. El dolor es apabullante. Un vasto wom le cae en oleadas sobre la cabeza. Él se lanza desde la popa para sostenerla, y hace balancearse el bote con una sacudida violenta que ella devuelve con un chirrido de dientes y un golpe. ¿Qué hago?, pregunta él, e intenta tomarla de la mano pero la encuentra palmeada e inextricable. El dolor se espesa e inunda, oprime como nudillos trabados, y ella se da cuenta de que está gritando y a la vez tratando de morderse el labio. Humedad negra, un sabor a cobre en la lengua. El bote se escora y con un loco pánico repentino ella se sorprende pensando que no han rotulado el día. Aún es muy temprano y hay demasiada calma para prever si la mañana se encaminará hacia un lunes o un miércoles. Una nueva oleada de dolor la vapulea y se deja caer en los codos agarrada al zócalo y rasguñándose las rodillas. Una compresión, una carga oscura y el apremio por empujarla afuera. Atornilla la lengua entre los dientes hasta que la boca desborda. Cuando al fin viene, sale retorciéndose y no tiene buen aspecto. Demasiado larga, demasiado flaca y con unas piernas que más parecen tentáculos. Tiene ojos, orejas, una cara que desde ciertos ángulos es un eco identificable de la suya, pero la piel no es piel y los movimientos son los espasmos rabiosos de algo que se está ahogando en el aire. Por los bordes de la boca resuma un sonido líquido como una noche en el mar. Todavía en la red del dolor, ella está tan aturdida que no reacciona. Comprende que solo puede mirar a esa cosa que ahora se sacude violentamente, debatiéndose en inútiles espirales en el fondo del bote. Está toda manchada y parece nadar, con unos gestos tan iguales a los que ella se ha acostumbrado a sentir en el vientre que acusa un pinchazo de reconocimiento. Al verlo girarse de espaldas, se fija en la columna, la oscura cresta roja que se alarga en medio del cuerpo y recuerda la forma sanguinolenta que una vez salió de ella, la casi forma de la cosa que no había querido llevar dentro y no supo salvaguardar ni llorar. Es solo cuando oye ruidos en la popa,
un bufido y la fricción de un objeto pesado que alguien está levantando, que se las arregla para alzar la cabeza. Como desde muy lejos ve cómo está parado él y lo que está a punto de hacer con lo que hay entre los dos. Abre la boca para oponerse, pero tiene la lengua tan mordida que no puede cooperar. Él ha aporreado cosas otras veces, peces enormes y grandes anguilas morenas que sacó del agua con las manos y machacó a bordo con el remo hasta que dejaron de debatirse. Ella sabe que antes de hacerlo él comprime el cuerpo como un resorte al máximo y luego alza los brazos para golpear. Cuando se enamoraron, ella lo había besado con una intensidad que lo imaginaba yendo ya hacia la puerta. Un periodo de codicia. Noches de abrazarse a él largamente y demasiado fuerte, de dedos hambrientos hurgando la piel. Con el tiempo esa locura había mermado con una paulatina confianza en su poder de permanencia. Aún le había sido más fácil dormirse tomándolo de la muñeca, pero el pánico había disminuido un poco. La mayoría de las mañanas había podido despertarse sin aferrarlo enseguida a través de la cama. Hacía 4 años que estaban juntos cuando se dio cuenta de que estaba embarazada. Lo comprendió muy pronto, a los pocos días de que sucediera. En esa época conocía mejor su cuerpo. En tierra sintonizaba lo bastante con sus ritmos y climas para notarlo cuando algo se desfasaba. Lo había agarrado de los brazos para contárselo y le había pedido perdón. Él había dicho muy poco, solo se había zafado con un meneo ausente, y después de un tiempo que pareció muy largo le había preguntado qué quería hacer. Esa noche, en el futón, ella había dormido entre raros calores y al despertarse, con los ojos enrojecidos, había tardado borrosos momentos en comprender que él había salido del cuarto y cerrado la puerta. Se había pasado un largo rato de la mañana acostada, recorriéndose el estómago y las costillas en lánguidas líneas mientras lo oía moverse en otras partes de la casa, hervir 2 veces la tetera y dejarla, probar la alarma de fuego, hablar cumplidamente por teléfono. En definitiva, claro, esa primera vez solo había estado embarazada un total de 3 meses y 7 días. Aún así, el recuerdo de aquella mañana había perdurado más allá de la pérdida. Muy débil forma de traición, ausentarse adrede de un cuarto. Flotan, una ristra de días inominados. Untada de sangre, muy pronto la base del bote empieza a heder. Hay un depredador revoloteo de aves. Sin energía para volver a la proa, ella se queda en donde está, apretando las manos palmeadas contra los bordes del bote como para afincarse en su sitio. El silencio se agranda como una hinchazón que amenaza chorrear. Él está sentado en la popa, blandamente agarrado al remo que hace tan poco usó como masa y pala, para golpear y subir a bordo. De la violencia, que parece haberlo dejado tan rápido como lo invadió, hay un agrio residuo en el olor de su pelo húmedo. Sudor, alivio e irritación. Un extraño residuo de noches en que volvía del bar mojado y quejándose de clientes pendencieros. Con vidrio entre los dedos después de haber parado peleas. A ella le divaga la mente. Murmura bocados debajo el bosque lácteo y descubre que ahora le es más fácil recordar, como si se hubiera aflojado un bloqueo. Piensa en las navidades con su madre, en el olor a sidra de pera y canela, el ajetreo de objetos envueltos en papel de seda y colocados al pie de un abeto. Escucha, es la noche moviéndose en la calle, la lenta música procesional del viento salino. El bobcat se levanta sobre el lomo de una vasta criatura que pasa. Ellos se agarran bien y se preparan a volcar, pero el bote se ladea, nada más, y vuelve a bajar indemne. Han visto toda clase de criaturas desde que partieron. Una pálida mañana en que al levantarse descubrieron que ya no era posible aferrarse a la tierra. Han pasado sobre las cabezas de monstruos marinos, flotas de sepias tortuosas, lubinas y calamares de Humboldt, bacalaos muertos y rémoras muertas, millas de anguilas anudadas flotando en el techo del mar. Han visto criaturas colosales, antediluvianas, casi a punto de romper la superficie, grandes aletas y colas del lago Ness. Han sido testigos de estiramientos y mutaciones. Ahí abajo hay cosas creciendo. Ella misma fue una de esas cosas, aunque ahora tiene de nuevo el tamaño y la forma de antes, enana en el interminable acrecentamiento del mar. Los ojos son algo que no habían visto nunca. Tal vez la cosa final, pupilas fulgurantes a flor del agua. Es una noche empinada de negro y azul y la criatura que se alza ante ellos se mueve de una manera que ella reconoce enseguida, nadando como lo que ella sintió en las entrañas y luego vio en el fondo del bote. Lo mismo pero diferente, inconcebiblemente más grande. Tentáculos del color y la consistencia de la cera de vela. Cuerpo alargado, de piel lustrosa y una cara que guarda cierto parecido inquietante con la suya. Si entorna los ojos, alcanza a discernir la zona de la coronilla donde se descargó el remo, el magullado lugar por donde él lo sacó y lo arrojó sobre la borda apenas después de que naciera. Es una noche fría, de bordes helados. Oye que en la popa él se levanta a tientas pero descubre que no puede apartar la mirada de la cosa que ahora intenta alcanzarla. Siente por dentro un tirón,
el mismo que sintió hace mucho, el tirón de una cuerda de campana interna. En una zona profunda de las caderas se le propaga un dolor, pero es un dolor fantasma, la sombra de algo ya pasado. Recuerda que el día que sangró su primer hijo en tierra era un martes, pero cuando en el agua llegó el segundo ya no estaba muy segura del tiempo. Me alegra que hayas vuelto, quiere decir, sea el día que sea. Oye que él la llama desde cerca y que está agarrando otra vez el remo, pero prefiere ignorarlo. Solo sacude un poco la cabeza, se aparta y se inclina sobre el costado. Cuando apoya la mano en la criatura, la piel está más tibia de lo que esperaba. La reacción es más lenta, más serena al tacto. Con cada bulto que pasa el bote se balancea y se escora más. El cielo sangre estrellas, como las entrañas de una noche destripada. Escrito por Julia Anfield. Abraxos sintéticos. Hasta la próxima.